Стаг дог цӀена, оьзда а велахь, оцу шен оьздангаллех вохац иза, мел яккхий халонаш тӀенисъяларх. Доьналла, оьздангалла йоцу стаг ву кхералург, вохург, ямартло, теш-бехк бийриг. Шайх Мансуран заманахь Алда йоккхуш лаьтта ши кӀант йийсаре Россе вигнера салташа. Цаьршиннех цхьаъ вайша вийцинчу инарла Раевский доьзале нисвеллера. Иза шайн кӀант санна везаш, хьомсара кхиийра цара. Воккха хилча, эпсарийн школехь дешийтира. Цхьана паччахьан эскарш тӀамца Россе даьхкича, царна дуьхьал тӀамехь йоккха майралла, даккхий хьуьнарш гайтарна, сиха инарла вира цунах. ХӀинца оьрсийн эскарехь сий деш, лоруш турпал ву иза. Цуьнан цӀе хӀун ю? Цуьнан бакъ цӀе хаац цхьанне а, оьрсаша Нохчийн Александр аьлла цӀе тиллина цунна. Ша велла дӀаваллалц цхьана а минотана ца бицбира цо шен даймохк, ша вина юрт Алда. Кхин а ишттаниг хилира Бийболатан заманахь, ахь вуьйцучу Ярмол инарлас Дади-Юрт йоккхуш. Елла Ӏуьллучу нанна уллохь жима кӀант карийра салташна. Цхьана салтичо къа а хетта, шеца дӀавигна кӀант. Цо гий воьллина лелош кӀант гича, Ярмолан шица шена вигира иза. Цкъа Типлисе вигира, цигара дӀа Россе. И кӀант кхиира оьрсийн доьзалехь. Воккха хилча, цунах Россехь гӀараваьлла художник хилира. И бохург хӀун ду? Суьрташ дохкург. Цо Ӏаламат говза адамийн суьрташ дохкура стагана тӀе а хьоьжуш. Иштта цо а сатуьйсура шен даймехке. ХӀинца вац иза? Вац, Болат, сан хенара волуш велла. Цомгуш хилла хир ву-кх иза? Пехийцамгарх велла боху, амма со шек ву оцу цамгарх и велла бохучух. Цунна кхеттарг даймехке сатийсаман цамгар хилла аьлла хета. Инзаре хала цамгар ю иза, Болат, суна хаьа цуьнан хьал. Со а лелла даймахках а къаьстина, цуьнга сатуьйсуш. Гена мел велий, хан мел елий, алсам буьйлу цуьнга безам, сатийсам. И шиъ цамгаре боьрзу, цхьа ша тайпа цӀе йоцу цамгаре. Дог хье кӀез-кӀезиг дакъало. ШолгӀачу кӀентан цӀе хӀун яра? — хаьттира Болата шаьш гено ваьлча. Художник хиллачунний? ХӀаъ. Цуьнан бакъ цӀе а хаац цхьанна а. Захаров Пётр олура цунах. Иза схьаэцначу салтичо шен ден цӀе тиллинера цунна. Амма ша нохчо вуйла, шен даг чохь даймехке, нохчийн халкъе безам ларбеллийла хаийта, ша мел диллинчу сурт бухахь нохчех схьаваьлла Пётр Захаров олий куьг яздора цо. Ша верг иштта хьекъале, тешаме, оьзда хуьлу-кх, Болат, цо оьрсийн школехь дешарх. Захаров Пётран цӀе ехар ю вай халкъ мел деха. ТӀе вай халкъо хастам кхайкхор бу и кӀант йийсаре ваханчу денна, вигинчу салтичунна, шена иза кхиийначу инарлина. Тамашийна хӀума ду хьуна иза, Болат. Паччахьна, хьолахошна вайнах хьекъал, кхетам боцуш цхьа акха адамаш ма хета. Царна моьттург бакъ доцийла хаийта санна, кхолламо жима волуш Россе кхоьссинчу оцу шина кӀантах цхьаннах гӀараваьлла инарла, шолгӀачух дуьнен чохь цӀе яххана художник хилла. Хьанна хаьа, хьоьга, хьан доттагӀчуьнга Соипе оьрсийн школехь дешийча, шуьшиннах хила ма мегара вай халкъана дуьнен чохь сийлахь цӀе йоккхуш ши стаг.